Tha mi an seo a-rithist. Tha latha ùr againn, ach tha mi air an aon t-slighe air a bheil mi an-còmhnaidh. Tha mi ag iarraidh cuairt diofraichte. Cuin as urrainn dhomh fàgail, rudeigin ùr a dhèanamh? Hello? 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 Cò às a tha sin a' tighinn? Cò thu? Ò, chan eil sin idir gu diofar. Tha mi air a bhith ag èigheach air do shon airson 10 mionaidean. Co-dhiù, tha mi dìreach an seo gus innse dhut gum bu chòir dhut cumail air an t-slighe. Coisich air adhart agus lean chun a' chidhe airson an t-ionmhas a lorg. Ionmhas? Dè an t-ionmhas? Chan urrainn dhomh innse dhut dè th' ann, ach ma tha thu ag iarraidh cuairt diofraichte, bidh thu toilichte leis na lorgas tu. Deagh dhùrachdan, tìoraidh! Dè tha tachairt? Feumaidh gun robh an cù sin ri fealla-dhà. Dè an t-ionmhas air an robh iad a' bruidhinn? Chan eil càil sònraichte anns a' choille seo. Is e sin cù eile ge-tà. Feumaidh fios a bhith agam gu fìor ma tha ionmhas ann. Dè air a tha thusa a' coimhead? Gabh mo leisgeul. Chan eil mi a' coimhead air rud sam bith. 'S e dìreach nach eil fhios agam càit a bheil an t-slighe seo gam leantainn. A bheil fios agaibh ma tha ionmhas sa choille seo? Am faod sibh gam chuideachadh? Chan fhaod. Duilich. Cùm ort air do shlighe ma tha thu ag iarraidh. Chan eil e gu diofar dhòmhsa. Feumaidh tu falbh ge bith dè tha thu airson dèanamh ge-tà. Tha mi a' feuchainn ri èisteachd ri pod-craoladh. Am bu chòir dhomh cumail orm leis seo? Chan eil càil gus tachairt co-dhiù. Chan eil rudan àraid a' tachairt dhòmhsa. Dè tha sin? Chan eil mi air càil coltach ris fhaicinn. Dè th' ann? Tha mi air an t-slighe seo a choiseachd a h-uile latha son bliadhnaichean. Feumaidh gu bheil e ceangailte ris an t-ionmhas. Ò, ceart ma-thà. Gabh mo leisgeul, a bheil fiosrachadh agaibh dhomh mun chuairt seo? Tha. Tha dha-rìribh. Thig a-nall is faodaidh sinn bruidhinn. A bheil thu airson deoch uisge a ghabhail? Dè mu dheidhinn briosgaid? Ciamar a tha thu an-diugh? Uill, tha mi gu math, taing, ach bha mi a' coimhead airson fiosrachadh. Thuirt sibh gum faod sibh rudeigin innse dhomh mu càit a bheil mi a' dol. Seadh, seadh, tha fhios agam gun tuirt mi sin, ach bha mi an dòchas gun stadadh sibh airson greis. Tha mi a' fàs caran aonaranach a' feitheamh an seo. Ceart. Tha mi gus falbh. Soidhne? 'S dòcha nach robh gu leòr con airson a ghabhail pàirt. Ò, tha mi an seo. Chuir mi soidhne suas airson nach tèid thu ceàrr. Thèid dhan taobh seo. Ceart ma-thà. A bheil sibh cinnteach? Chan eil fhios agam ma tha mi gad chreidsinn. Innis dhomh. Dè th' anns an t-ionmhas? Chan eil e cho sònraichte sin, chan eil luach mhòr ann nam bheachd-sa co-dhiù. Tha mi air fhaicinn ge-tà, agus tha e gad chur air cuairt diofraichte, tha e a' leigeil a-mach solas mhòr. Taing airson do chuideachaidh. Faodaidh mi m' inntinn fhèin a dhèanamh suas mu luach an t-ionmhais ge-tà. Ò, bhobh, tha mi a' smaointinn gu bheil thu air an t-slighe ceàrr a ghabhail. Tha mi air a bhith an seo airson ùine mhòr. Chan eil fhios agam ma tha mi air an t-slighe ceart. Chan eil mi riamh air coiseachd an seo. Chan eil fhios agam idir càit a bheil mi. Dè bu chòir dhomh dhèanamh? Fuirich rium. Dè tha thu ag iarraidh? Ò, a ghràidh, tha mi an seo airson do chuideachadh. Chan eil mi gad chreidsinn. Chuir cù eile mi air an t-slighe seo. Ghabh iadsan a-mach gun robh iad gam chuideachadh cuideachd. Uill, chan eil feum agad gam chreidsinn, ach tha thu air chall, nach eil? 'S dòcha. Èist rium ma-thà. Ceart. Coisich airson mu 5 mionaidean air adhart bhon a seo, gus an ruig thu solais. Às dèidh sin, coisich tron choille airson greis agus ruigidh thu seann chraobh a tha bun-os-cionn. 'S e sin an t-àite a tha thu a' lorg. Is feuch gum bi thu faiceallach, a rèir na tha thu ag ràdh, tha mi den bheachd gu bheil cuideigin eile às dèidh an t-ionmhais. Biodh luath. An e seo e? Lean mi a h-uile pìos stiùiridh a thug an cù sin dhomh. Cò sin? Mise. Chan eil mi a' creidsinn gun d' fhuair thu lorg air an àite seo, ach tha mise gus an t-ionmhas fhaighinn. Ò, chan eil.